hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng Hkristu hta ngwipyaw nga u ga. Mi shata de du shang wa sai hte, KBC nawku hpung shagu myit dum shangun mayu ai lam langai mi gaw, KBC hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap de e, one collection alu hta shinggyit let e, sa jaw ra na lam yawng hpe myit dum shangun mayu nngai re. Dai re ai majaw gaw, mi shata du shang wa sai hte rau, KBC hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap komiti ni hku nna, hpaji hte seng ai myit sharawt Karai mungga ni hpe htawn tsun nga ai lam rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu na majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai re. Shawng ningnan Chyum laika hpe hti mayu nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 7. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai a npawt rai nga ai. Myit n gring ai ni chyawm gaw hpaji byeng ya hte sharin achyin ai ga hpe gang kau ma ai. Bai langai hpe naw hti na re. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 6. Ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na ra ai. Bai, Shakawn Kungdawn 119 kaji 105 hpe hti mayu ai. Na a mungga, nye a lagaw a pyengdin hte, nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Ndai Chyum daw ni hpe mahta let e, Hkristu hta Karai jaw ai hpaji hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai mungga ga baw hte Karai Kasang mungga hpe rau sha hkam la sa wa ga law. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai masing kaba hpe KBC hpung masha yawng gaw lahkam nga sai hpe anhte yawng hkawn hkrang nga chyalu rai nga ai. Dai majaw, amyu hte mungdan hpe anhte gaw gap sa wa shaloi, anhte lu la ai hpaji mung ndai gaw grai ahkyak mat sai re. Anhte lu la ai hpaji gaw, Hkristu hta anhte amyu dinghkrai kumla hpe htawng madun lu ai, tinang amyu a manu hpe chye wa shangun lu ai, tinang mungdan hpe makawp maga na hpaji ni hpe jaw lu ai, madun lu ai hpaji ni hpe anhte lu la na matu grai ahkyak nga ai re. Hpaji hpe lu la ai gaw, magam bungli langai hpe gara hku galaw sa na ngu ai hpe jahkawn jahkrang jahpaw jahprang ai nhtoi hpe anhte lu la ai hte bung nga ai. Dai hte maren, anhte galoi n hkawm yu ai hkrun lam langai hpe hkawm sa wa na shaloi, gara lam hku hkawm sa yang grau mai ai ngu ai lamu ga madi hte mung bung nga ai re. Dai re ai majaw gaw, hpaji ngu ai hpe lu la ai gaw, nhtoi hpe lu la ai zawn, tinang hpe hpaji daw ya na salang langai mi hpe lu la ai zawn, lamu ga sumla madi hpe anhte lu la nna hkawm sa ai zawn rai nga ai. Dai hta grau nna gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai hpaji gaw, dinghta mungkan ga ntsa, tinang amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa lu ai hta sha n-ga na, htawm hpang prat e mung, anhte yawng myit mu myit hkut mai ai pandung de sa wa shangun lu ai re majaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa lu na matu, anhte myu sha ni lu la na hpaji, anhte myu sha ni sharin hkaja na hpaji gaw grai ahkyak madung rai nga sai re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw hpaji a npawt re nga na mungga hta tsun da ai hte maren, anhte Wunpawng myu sha ni Hkristu hta e amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa shaloi, Karai Kasang anhte Wunpawng myu sha ni hpe jaw da ai Karai amyu dinghkrai kumla hpe dan dawng hkra manu shadan nna gaw gap sa wa na matu grai ahkyak nga ai re. Dai re ai majaw, tinang a amyu ga hte gyin shalat tawn ai sharin lakchyoi ni, sharin ginhpan ni, sharin ai ladat ni, arung arai ni hte anhte a kashu kasha ni hpe hpaji ginlen sharin jaw na matu mung grai ahkyak nga ai re. Anhte Wunpawng myu sha ni gaw tsang hte tsang lung shangut shakre la ra ai hpaji formal education ni hpe anhte rai n lu la shi ai aten kaw na, Karai Kasang hpan tawn hpan da ai anhte a makau grup yin hta nga ai bum ni, hka shi hka nu ni, hka nawng ni, dusat dumyeng ni, hpun kawa namsi namsaw ni hpe e, amying shingteng jaw let e, tinang a mayu wa zawn, dama wa zawn, hpunau wa zawn rai nna, maumwi ni tsun wa ai, hkai wa ai labau ni anhte hta law law rai nga ai. Dai gaw hpa baw kumla rai nga ta nga yang, anhte a shadip jahpang lamu ga hpe anhte manu shadan ai hte e, anhte a amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa shaloi, anhte a manu shadan ai lam dan dawng nga ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung sha ni, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe anhte gaw gap sa wa shaloi, anhte a hpaji gaw, anhte a makau grup yin hpe chye tsaw chye ra ai hpaji, tinang a amyu htunghking htungle hpe manu shadan nna mahkyu let e, grau nna galu kaba rawt jat hkra, dam lada hkra galaw lu ai hpaji ni hpe anhte lu la ra nga ga ai re. Ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na ra ai, nga na Karai Kasang mungga anhte hpe shadum da sai hte maren, anhte a kashu kasha ni hpe anhte sharin achyin ai, anhte jaw ginlen ai hpaji gaw, anhte a amyu, anhte a mungdan hpe makawp maga tsawra ai lanu lahku ai, ninggawn magam shawang tsawra myit hte gaw gap pawn ba lu ai hpaji ni hpe anhte kaji nga ten kaw na jaw ginlen yang gaw, dai hpaji ni hpe shi gaw dingla wa yang pyi, n malap ai sha, dai lam hte maren shi hkan nang hkan sa na rai nga ga ai re. Dai majaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa shaloi, Karai Kasang jaw ai hpaji hte nan, Karai Kasang e anhte Wunpawng myu sha ni hpe jaw da sai dinghkrai kumla manu shadan ai hpaji hte nan, amyu hte mungdan hpe gaw gap na matu gaw ahkyak dik rai nga ga ai law. Dai majaw, KBC gaw 2022 ning kaw na, KBC a magam dap ni hta e, hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap ngu ai hpe hpaw ninghtan let e, amyu hte mungdan gaw gap ai hpaji ni hpe sharawt magam bungli galaw hpang wa nga sai re. Hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap gaw, hkum dingnum shanglawt ai, amyu htunghking hte makam hpe tsawra mazing sharawt ai hpaji ni hte mungkan hpe woi awn nga lu na matu ngu ai shingran hpe tawn let e, anhte Wunpawng myu sha ni gaw kup tsup ai, mai kaja ai asak hkrung lam de du wa hkra, hpaji ningli masa hte e ladat shaw, jasu sharawt zinlum nga na matu ngu ai magam jasat hpe tawn ai. Bandung gaw, anhte Wunpawng myu sha ni yawng gaw hpaji namchyim hpe atsawm sha chye chyang hkawn hkrang nna, atsam ningja hpring ai jawng ni hpe mung hpaw nga let, hkum dingnum chye chyang ai hte hkrung grin ai uhpung uhpawng byin tai wa lu na matu bandung hpe tawn let, hpaji magam bungli ni hpe anhte galaw sa nga ga ai re. Dai re ai majaw gaw, nu wa hpung masha ni, anhte a hpaji gaw Karai mungga hta npawt de tawn ai, tinang a lagaw, tinang tsap lu ai, hkum dingnum atsam ningja hpring ai, amyu baw sang yawng hpe daw jau lu ai hpaji rai ra nga ai. Anhte nawku hpung kata hta e mung, npawt nhpang hpaji jawng ni hpe e lam woi zinlum nga nna, kaga jawng ni hte mung anhte matut mahkai zinghkri jashawn nna, galu kaba hkra anhte a hpaji jawng ni hpe mung gaw gap ra nga ga ai re. Hpaji masing hkrang shapraw lu hkra ra ai arang npawt, masha arang, arung arai, ja gumhpraw, ndai resources ni hpe anhte hkinghku ni hpring lu hkra, kadai mung kadai tinang nawku hpung hpe anhte shalat n-gun jaw gaw gap ai zawn, KBC hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap hpe mung jawm madi shadaw nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni sharin hkaja nga ai hpaji gaw, Karai Kasang anhte Wunpawng myu sha ni hpe alak mi jaw tawn ai, Karai amyu dinghkrai kumla ngu ai, anhte a htunghking htungle, laili laika, anhte amyu a manu dan ai lam ni hpe e grau nna htawng shapraw lu ai, jahkawn jahkrang ai hte e, Karai Kasang jaw da ai, anhte a manu hte Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap sa wa lu shangun ai hpaji ni hpe anhte sharin hkaja ra nga ga ai re. Chyum laika hta e Karai Kasang a mungga gaw anhte lagaw a pyengdin hte anhte hkrun lam a nhtoi rai nga ai, nga hte maren, dai ni anhte lu la na hpaji, dai ni anhte sharin la nga ai hpaji ni gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai hpaji rai ra nga ai. Dai Karai Kasang kaw na lu la ai hpaji ngu ai hta, Karai Kasang gaw amyu langai mi hpe laklai kumla ni jaw tawn sai, manu ni jaw tawn sai re. Dai htunghking htungle ni hpe htawng shapraw lu ai hte, Hkristan manu ngu ai hpe mung n shayawm kau ya ai hpaji ni hpe anhte sharin hkaja ra nga ga ai re. Shaloi jang, anhte gaw Hkristu hta e Karai jaw ai hpaji hte amyu hte mungdan hpe gaw gap lu ai ni tai sa wa na ga ai law, ngu nna mungga hte n-gun jaw dat lu nngai re. Chyeju kaba sai yawng ngwi pyaw nga u ga.